Naimbaga damag, Mapyanga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR. Jesus tenglan na ko o di nagbaybayan. Di Jesus simrek pusukit tuwi karawan. Iti nakarutiniday ita na palalo tiran ko tani Jesus isut kayin ko di nagbaybayan. Ni Jesus tenglan na ko o di nagbaybayan. Ni Jesus simrek pusukin ito'y karawan. Iti nagkarutiliday ita na panglalo tiran ko tani Jesus isut kayin ko di nagbaybayan. Lumalagip ko di anda kasiknetan. Nagnunaway at ibiyag ko ngem binalubaso. Nagnaagbugot ko nga dala kung nagnunabiru ka kung di kapya ngem awan na sagbayat hinggat inawat ko ni Kristo. Ni Jesus tenglan na biyag ko o di nagbaybayan. Ni Jesus simrek pusong ken karawan. Iti nagkarutiliday ita na palalo tiran ko tani Jesus isut kayan ko di nagbaybayan. Agbyag at grasyana di maip ka sa ragsak ngem maminsan narigat no umay pagkapuyan. Ngem ti Dios na asiken na ayat ti marukot ti paraburna no agpakumbaba ka tenglan kanitag ay nagka. Ni Jesus tenglan na ko di nagbaybayan. Ni Jesus simrek pusuken ito'y karawan. Iti nagkarutiliday ita na palalo tiran ko tani Jesus isut kayan ko di nagbaybayan. Simrek pusuken dito'y karawan. Di nagkarutiliday ita na palalo tiran ko tani Jesus isut kayan ko di nagbaybayan.
ang lanagig ko o di nagbaybayan. Ni Jesus silwek susuken, ito'y kararwan. Iti nagkarupiliday, ita na palalo, tirago, tani Jesus isut kayon ko, di nagbaybayan. Tani Jesus isut kayon ko, di nagbaybayan. O ni Jesus isut kayon ko, di nagbaybayan. Ringgem titimek na umawawagin ka. Kita isot kung daway ngagpaikin ka. Di ka agtakta numangag mo titimek na. Nuko na ngayon kong bigat naladaw kan. Nuko na ngayon kong bigat hamangan naladaw kan. Ruangan tapusong ilukat mo kenkwana. Nabayagin at simpong agururay kenka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw ka. Taije cross basbas ultay binayran na. Kinunana, ama, pakawan na mida, nida moraramidan da. Numamati ka iso'y salakan na ka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw ka. Nuko na ngayon tong bigat amangan naladaw ka. Ruangan tapusong ilukat mo kenkwana. Nabayagin at simpong agururay kenka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw ka. Nuko na ngayon tong bigat hamangan naladaw ka. Ruangan tapusong ilukat mo kenkwana. Nabayagin at simpong agururay kenka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw ka. Sikati ka mga tiyamin nga't
Di amin nga oras awanin sa bali nga pangidatunak ito'y kararwa no dilay ken ka Jesus natal na to'y puso no sikati ka mga tiyempo man tiriribo tiyempo man tirigriga awanin sa bali nga pangitaklina ito'y panagbiyak no dilay ken ka Jesus aniyak din apatek kuken ka tapinili na nga agserdi ken ka dawat kong aron apo tulungan na tapno agserdiak inggat pagayatan sumangbay mandawel mangduprak itibiyag sikati natalgen apagkamangan sarikit ket kuke ayan tinang nama itiyag na nayon nga inak panagbiyak aniyak din apatek kuken ka tapinili na nga agserdi ken ka dawat kong aron apo tulungan na tapno agserdiak ingkat pagayatan aniyak din apatek kuken ka tapinili na nga agserdi ken ka dawat kong aron apo tulungan na tapno agserdiak ingkat pagayatan dawat kong aron apo tulungan na tapno agserdiak ingkat pagayatan dawat kong aron apo tulungan na tapno agserdiak ingkat pagayatan San Juan, Kapitulo 15. Intuloy ni Jesus tinagsao. Siyak, ti pudno apuon ti ubas. Ket ni amak ti agay-aywan. Putden na amin asanga adi agbunga. Ken dalusan na dagiti agbungbunga asanga. Tapno adupay ti bunga da. Nadalus kayon. Gapo iti panursurok kada kayo. Agtalinaed kayo kanyak. Ket agtalinaed akmet kada kayo. No saan kayo ama ikamang kanyak. Di kayo makapagbunga akas iti sanga, asaan ama ikamang iti poon. Siyak ti poon ti ubas. Da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet kenkwana, adunto ti maibunga na. Tano awanak, awan ti maaramidyo. Ti saan nga agtaeng kanyak, maibeleng akas iti sanga, ket magango. Maurnong dagiti kakasta asanga, ket maipuorda. No agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng dagiti saok kada kayo,
dawaten nyo ti anyaman akayatyo, ket maitedto kada kayo. No agbunga kayo iti adu, maidaydayaw ni amak, ket iti kasta, agbalin kayo nga adalak. Ayaten kayo akas iti panagayat ti ama kanyak. Agtalinaed kay iti ayat ko. Kas iti panang tungpal ko kadagiti bilbilin ni amak, ket agtaengak iti ayat na. Agtalinaed kayo met iti ayat ko, no tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Imbagak daytoy, tapno tiragsak ko, adda kumakada kayo, ket naan-anay kuma tiragsakyo. Daytoy tibilin ko. Agiin nayat kayo, akas iti panagayat ko kada kayo. Ti katan-okan nga ayat, nga ipakita ti maysa a tao, isot panangipaay na iti biyag na, para kadagiti gagayem na. Ket da kayo dagiti gagayem ko, nutong palen nyo ti ibilin ko. Saan kayon nga ibilang nga adipen? Ta saan nga amo ti adipen ti ar-aramiden ti apo na? Ngem ibilang kayo agagayem, taim pakaamok kada kayo ti amin anang ngagko ken ni amak. Saan ada kayo tinang pili kanyak? No diket siyak tinang pili kada kayo. Imbaon kayo amapan, ken agbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta, itedto ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod ti bilin ko kada kayo, agiin nayat kayo, nuguraan na kayo ti lubong, laglagipan nyo asyak ti immo na aginura na. Nuko kuana kayo ti lubong, ayaten na kayo kuma ti lubong akas kukwana. Ngem saan na kayo ako kwa ti lubong? Pinili kayo apanawan nyo ti lubong, ket daytoy tigapo na, aguraan na kayo ti lubong. Laglagipan nyo ti imbagak kada kayo. Saan anatantanok ti adipen ngem ti apo na? No indadanesdak, idadanesda kay tumet. No tinungpalda ti saok, tungpalen dan tumet ti sauyo. Ngem aramiden danto amin daytoy kada kayo, tako kwa kayo. Saan da ngamin nga amo tinangibaon kanyak? Awan kumati pakabasulan da, no sa anak nga imay, ken nagsao kadakwada. Ngem ita, awanen ti pagpambarda kadagiti basbasol da. Ti gumura kanyak, guraan namet ti amak. Awan kuma ti pakabasulan da no jak inaramid iti imatang da dagiti banag nga awan sa bali ama kaaramid. Ngem ita, nakita dan ti inaramid ko, ket guraan da kami adwa ken ni amak. Nupay kasta, mapasamak ti kastoy, tapno matungpal ti naisurat iti lintag da. Ginuradak nga awan gapgapuna, umayto ti mamagbaga, ti espiritu ti kinapudno manipod iti ama. Ibaon konto kada kayo manipod iti ama, ket agsaunto amang panagnag iti maipapan kanyak. Agsaksi kay tumet iti maipapan kanyak, tanakikadkadwa kayo kanyak, manipod iti damo. Duyungan iti apo na idumduma ti pintas na nabanglunga saya musom sabsabong na dumaduma mapangaran ti siya sinuma na makasayo ken kuana kasta iti kayarigan na may kariya kararang iti namarswa. Nalasbang nga bulbulong na lang to nga mulmula narampaya nga kay kayo bumbunga na
Marso di na sinaw awan rugit na papangaran iti siya sino man nga lumasot ken kuana kasta iti kayarigan na makapapangara presensya di na marswa kumpet kalaeng ken kuana awan tuti pagdanagam bayam nga iturong nakam bayam nga idalan naka dari kagayam ta presensya na ken kuno dem ti panakabalin na kumpet kalaeng ken kuana kumpet kalaeng ken kuana awan tuti pagdanagam bayam nga iturong naka bayam nga idalan naka dari kagayam ta presensya na ken kuno dem ti panakabalin na kumpet kalaeng ken kuana kumpet kalaeng ken kuana kumpet kalaeng ken kuana Adut pakasikuran, adut pakadanagan, butbuteng itibiyag umapayda, ngemawan makabael taamo. At mo tuimak, Jesus kumpeta, among masakbayak, ket among pagturungat, tinggal mo tuimak, Jesus kumpeta, awan pagkadanagak at talgedak. Ken kuana kumitatay, isut mangisalakantay, pamati pabilgentay, ketitay nga agdanak taamutay. Tinggal mo tuibak, Jesus kumpeta, among masakbayak, ket among pagturungat, tinggal mo tuibak, Jesus kumpeta, awan pakadanagan at talgedak. Tinggal mo tuibak, Jesus kumpeta, among masakbayak, ket among pag
ta ket na idumduma Sikat ari ken may sa akon nga adipen mo Agnanayon ta presensyam pagyan na Ingat panagsubling amang ituray kanya Itasikat gayem ken Diyos ko Pagkamangak ken pagrubaba Awan umartap ken katalangin ken tuy daga Natanok nga Diyos o madaydayaw ka Siputing tingkat biag ko naidumdumat ragsak ko Siputing tingkat biag ko nagbaliwen tuy lumo Siputing tingkat biag ko awanen sa pulan tuy puso At datal na tuy kaunggat Siputing tingkat biag ko Siputing tingkat biag ko naidumdumat ragsak ko Siputing tingkat biag ko nagbaliwen